thu ra can chinh hồ nung no ang re tong za o ang reng moni khorang nok na sau gradi in wai su mo ang sai za o apa so sa phai di korbo to ha kumon singo nin phola bai khe ang no srari phai di so nom kru Koma to ngo hinsi apa nung no ang nai sao nin koma ni kau thai no asaye sal porti ang nai sao to apa so sa phai di korbo to ha kumon singo nin phola bai khe ang no srari phai di so nom kru ai nim sa manang so torole papai chakho tu nhau mo se wine tui da yau mo mui ku som de se ham yau nai mung ha pho kri so sa phai di korbo to ha kumon singo nin phola bai khe ang no srari phai di so nom kru pai le so sa mi ni ni tui kho mo ang na no nin maya ni reng mo kau thai ro no ya chau ni ang nai sao to mo apa so sa phai di korbo to ha kumon singo nin phola bai khe ang no srari phai di so nom kru